ech sinn d'Michèle, ech hu 25 Joer, ech sinn de formation Juriste an ech, jo, ech engagéiere mech sozial a fir Mënscherechter. Also ech mengen ech war 17 oder 18 Joer, ech war op der Première an do hu mer dat Thema Palästina déi éischt Kéier an der Schoul behandelt, war de Comité invitéiert ginn, fir eng Intervention scolaire ze maachen. Dat heescht, den Atelier ass bei eis an d'Klass komm, wat gutt ass, well ech denken, dass net all Proff dat mécht. Eis Proff huet dat gemaach. An do hu mer net nëmmen dat aus dem Buch gesinn, mee mir kruten och Fotoe vun dohanne gewisen. An et ass do déi éischt Kéier zum Beispill, dass ech vun der Mauer héieren hunn. An ech mengen, et war d'Mauer wierklech, wat mech am meeschte schockéiert a beaflosst huet. Voilà, dat heescht, duerch déi Intervention sinn ech op dat Thema wierklech méi opmierksam ginn, wéi dass ech et just fir eng Prüfung geléiert hätt an da vergiess hätt. Also et huet am Fong fir mech relativ vill geännert, well ech wollt schonn ëmmer, no der Première halt, wollt ech Droit studéiere goen, mee ëmmer mat deem Zil halt Affekot ze ginn an de relativ normale Wee vun engem Jurist zu Lëtzebuerg. Awer duerch déi Interventioun hunn ech gesinn, ok, dat do ass eppes, wat d'Mënscherechter betrëfft an dat do ass esou e rise Problem. An et huet mech schockéiert, datt ech selwer net Bescheed wosst driwwer. Ech war, also ech hu mech och geschummt dofir, mee ech wosst halt net Bescheed, ausser halt dat, wat an de Medie gesot ginn ass. An et huet am Fong mech esou beaflosst, dass ech dono gesot hunn, ok, ech wëll Droit studéiere fir mech fir d'Mënscherechter anzesetzen an net méi dee méi normale Wee hei zu Lëtzebuerg. Dat heescht, fir mech huet dat wierklech relativ vill geännert an ech hunn och dunn no der Première hunn ech de Comité kontaktéiert fir mech als Member z'engagéieren. Zwee, dräi Joer nodeems ech déi éischt Kéier mam Comité a Kontakt war, sinn ech op eng Missioun matgaangen a Palestina, wat ech mer ouni de Comité nimools hätt kënne virstellen, well wie geet eleng iergendwou an e Konfliktgebitt, wéi een dann an de Medien nëmmen héiert. Dat heescht, dat huet mer e bëssi sou déi Angscht geholl. Ech war sur place, ech krut d'Geleegenheet mat villen Acteuren ze schwätzen, op der israeelescher Säit, op der palästinensescher Säit, ob dat Aktiviste waren oder Politiker. An ech hunn d'Thema anescht kennegeléiert, vill méi gräifbar gehat. An duerch déi Missioun hat ech dunn och de Courage, fir e puer Joer dono eleng dohinner ze goen, eleng en Tour duerch Palästina ze maachen, ee Mount laang. Wat ech ouni de Comité wahrscheinlech nimools gemat hätt an och elo net do Kollege fonnt hätt, mat deenen ech a Kontakt bleiwen. Also mir waren op Hebron, ware mer mat Breaking the Silence, dann zu Bethlehem, wann ech mech net ieren, ware mer bei dem Mazin Qumsiyeh an säin Institut, wou mer och gesinn hunn, wat fir eng schéin Aart a Weis et ass ze resistéieren duerch d'Natur. Dann hu mer den Jeff Halper getraff an de Michel Warschawski, dat war meng ech zu Jerusalem selwer. Dat heescht mir hu bëssi vu puer Säite gesinn an och verschidden Aart a Weisen ze agéieren a sech aktiv iergendwéi ze bedeelegen. Ech denken d'Thema gëtt u sech net genuch behandelt. Wat ee scho gesäit, dass ech réischt mat 18 Joer wierklech effektiv domat a Kontakt war an dat war nach eng Säit am Geschichtsbuch oder esou. Also et war wierklech, ech denken net, dass dat Thema wierklech present ass, ausser halt wa Saache sinn, wéi voilà, während den Intifadas war et wahrscheinlech present, mee dann och während enger Woch vläit an de Medien, da gesäit een nëmmen, et gëtt geschoss an hei, mee et ass net wierklech eng fundamental Reflexioun iwwert d'Thema, wat ass iwwerhaapt de Problem, wat, wat leeft momentan och elo dohannen, och wann ee vläit grad näischt an de Medie gesäit, datt Bommen a Gaza sinn, mee et ass awer ëmmer eng Ongerechtegkeet, déi momentan och do ass am alldeegleche Liewen. An ech fannen, de Comité dréit halt dozou bäi, datt een dat méi gesäit, datt een och gesäit, wat sinn déi alldeeglech Problemer. Well wann iergendwou grad geschoss oder bombardéiert gëtt, ass et offensichtlech, datt do e Problem ass. Mee déi alldeeglech Problemer, wou si Problemer wéi Grenzkontrollen, wou, wéi, wat huet dat fir en Impakt op d'alldeeglecht Liewe vun de Leit, déi an der Regioun liewen? An datt de Comité halt Leit invitéiert heihinner, déi do liewen, schaffen, Recherchë maachen. Ech mengen, dat hëlleft de Leit hei zu Lëtzebuerg, déi. wou mir wierklech relativ wäit ewech si vu sou enger Situatioun, dat bësse méi gräifbar ze hunn an och e bësse méi vläicht emotional ze gesinn, okay, dat do ass net nëmmen, net nëmmen e Konflikt, deen iergendwéi scheinbar net léisbar ass, mee dat si wierklech Leit, déi do involvéiert sinn an et si Leit, déi all Dag Problemer do hunn.